Assalamu alaikum Kırgız elim. Mına gördüңөр, Özbekistandan hech kimдин mага духу жетпейт экен. Qirg'izistondan bizga viziv tashadi. Bizga farqi yo'q. Любой joyga, любой organizatsiyada biza tayyor. Только спортивный интерес bizga. Только bizga bitta условия bor. MMA olamida yangilik. Mahmud Murodov Edelning gaplariga javob qaytardi. Men xohlagan vaqt jang qilishga tayyorman, dedi Mahmud Murodov. U yana jang bo'lsa, albatta g'alaba qozonaman deb ishonch bilan gapirdi. Endi muxlislar katta jang qachon bo'lishini kutmoqda. Sizningcha kim yutadi? Fikringizni kommentariyada yozing va kanalga obuna bo'ling. Bizga viziv tashadi. Bizga farqi yo'q. Любой joyga, любой organizatsiyada biza tayyor. Только спортивный интерес bizga. Только bizga bitta условия bor. Finansiviy условияni bizani qanaqa условияmiz bor qilsa, любой joyda, любой vaqtda biza tayyor. Lekin yana bir marta aytaman, только спортивный интерес. Shunaqa hype qilishni, yoki gaplashib yurmaymiz. Yana bir marta aytaman. Men tayyorman. Любой joyga, любой соперник bilan. Lekin menga условиям bor, kontraktim bor. Pul bo'lsa, biza tayyor. Любой joyga. Только спортивный интерес. Assalamu alaikum Kırgız elim. Mına gördüңөр, Özbekistandan hech kimдин мага духу жетпейт экен. Мен баштайын деген эмесмин. Өзүңөр баштадыңар, жана тренерлер баштады. Менде дагы намыс бар. Хатанбек, сен өзүнчө эле алдыңтып историяңда серьезный боло бербе. Хамзат менен эки жолу сүрөткө чыгып алып. Хамзатты көрдүңөр, эмне болгонун, эмне болуп утулганын. Сенден күчтүү, сенден звезда Шок Хасанды деп аткам. Арадан 4-5 жыл өттү. Намысым деле жок экен. Реванш алып мени кайра утайын дегени. Экөөбүз чыксак точно ошондой ситуация болот. Спорттон жылайан кайтып кетет. Мен сүйлөгөн сөзүмө жооп берем. Именно ушу Хатанбек мени токтотот, сындырат дедиңерби? Мен эми Хатанбекти сындырам. Жасур, давай силер уюштуруп бергиле. Бул турнирде мен уруша албайм. Июлда боюм бар. Кийинки турнирге коюп бергиле. Башына Хатанбекти, аягына Махмуд Муратовду коюп бергиле.